Muka surat yang kelima baris 14 di bawah. Dan kelebihannya, tengok muka surat yang kelima baris yang ke-14 di bawah, edisi Jawi bunyi apa? Dan kelebihannya itu ialah ilmu usulidin. Sebiji itu ya, ilmu usulidin. Apakah kelebihannya? Kelebihan ilmu usulidin. Dan kelebihannya itu bahwasanya terlebih mulia daripada segala ilmu. Segala maksudnya semua. Dalam kitab perkataan segala biasanya baru maksud semua. Terlebih mulia daripada semua ilmu. Mengapa? Kerana keadaannya. Kerana keadaannya bergantung dia dengan zat Allah. Bergantung tu kali bawah, berkaitan dengan zat Allah. Dan zat, segala zat maksudnya diri. Ilmu yang berkaitan dengan perbincangan ilmu yang berkaitan dengan zat Allah dan zat segala rasulnya dan diri segala rasulnya dan barang yang mengikut dan perkara-barang yang biasanya kita bermakna perkara yang dan perkara yang mengikut dia akan yang demikian itu. Yang demikian itu, yang mengikut yang berkaitan dengan zat Allah dan zat Rasul, yang berkaitan dengan zat Allah dan zat Rasul. Dan yang bergantung itu, lepas itu tambah perkataan sikit. Dan yang bergantung itu dianggap mulia. Dan yang bergantung itu mulia, maksudnya dianggap mulia dia. Dengan sebab mulia tempat yang digantungnya. Yang bergantung ilmu usuluddin. Dengan sebab mulia tempat yang digantung. Tempat digantung itu zat Allah dan zat Rasul. Tempat yang digantung itu dari bawah zat Allah dan zat Rasul. Mengapakah ilmu dianggap ilmu yang paling mulia? Sebab berkaitan dengan perbincangan yang berkaitan dengan zat Allah dan zat Rasul. Jadi bila zat Allah itu mulia, maka ilmu pun turut dianggap mulia. Dan nisbah bagi bawah. Nisbah dalam maksud kita lebih kurang ialah perbandingannya. Dan nisbahnya, rasio ya, nisbah perbandingannya. Dan nisbahnya itu bahawasanya sebidinya ialah ilmu usuluddin. Dan nisbahnya itu bahawasa ilmu usuluddin ini asal
yang dalam syair itu wal-wadi'ah, orang yang wal-wadi'ah, dan orang yang menghantarkannya, menghantar dari bawah, yang menyusun, bukan orang yang mencipta, orang yang disusun kembali di zaman Nabi dalam bentuk yang difahami dari hari-hari Al-Quran, disusun kembali. Orang yang menyusun, yang menghantarkan itu yang menyusunkan. Asal itu dalam kitab jumpa dalam menghantar, maksudnya meletakkan. Asal maksud kitab boleh kata menghantar, maksudnya meletakkan. Habis ini menyusun. Dan orang yang menghantarkannya, orang yang menghantar, orang menyusun disiplin ilmu ini, Abul Hasan Al-Asy'ari. Abul Hasan, elok sebelum Abu tambah perkataan. Imam Abu Hasan, akhlak kita dan para ulama, sama-sama dia sebutkan nama. Kita jumpa polis, kita bagi datuk, padahal bukan ada pangkat pun, baru masuk 6 bulan jumpa kita datuk. Hari ulama tinggi lagi, sudah turun. Biasa kan kita menghormati ulama, karena mereka adalah pewaris kepada Nabi. Bukan mereka tidak ada dosa, tetapi mereka adalah manusia yang lain daripada kita, karena Nabi meletakkan mereka adalah pewaris kepada Nabi. Jadi kita hormati mereka, termasuk memanggil mereka menteri, bukan yang baik dari mana pun. Jumpa kita salam, jumpa tangan siap, panggil Datuk Sri, jalan untuk 3 tapak dahulu pada hari Allah. Ada ulama yang tak berlaku imam, bukan menteri ini kita tuan, menteri ini kita baik-baik belaka, atas ni. Jadi biasakan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan segala semua, dan segala murid dari mereka, dan segala mereka dan semua mereka yang mengikut oleh mereka itu akan dia, dan segala mereka dan semua mereka yang mengikut oleh mereka itu akan dia akan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi, dan yang mengikut akan dia, dan ulama yang mengikut jalan susunan mereka, orang yang susun ilmu itu. Dan namanya ilmu tauhid satu, dan ilmu kalam dua, dan telah menyebut oleh setengah mereka itu bahawa bagi ilmu ini 8 namanya. Namanya 8 semua Allah. Mana dia lagi tuan? Kita jangan tengok, adalah satu ilmu tauhid, yang kedua ilmu kalam, yang ketiga ilmu usul dini, yang keempat ilmu sifat, yang kelima ilmu aqaidil imani, yang keenam ilmu nahwu, yang keenam ilmu fiqhul
ketujuh, ilmu akidah. Yang ke-8, ilmu apa dulu lah. Nama pemain kecil kita ingat satu lah. Yang pertama ilmu tauhid. Yang kedua ilmu kalam. Yang ketiga ilmu usuluddin. Yang keempat ilmu sifat. Yang kelima ilmu aqwaidil iman. Yang keenam fiqhul kabir. Yang ketujuh ilmu akidah. Yang ke-8 leceh kita tuan. Campur balas semua benda. Mana yang ke-9 apa benda? Belajar-belajar cantik lagi susah sebut. Jadi tak? Makrifat. Jadi tak cantik tak apa terserah ingat. Okay, sakit hati. Satu ilmu tauhid. Yang kedua ilmu kalam. Yang ketiga ilmu usuluddin. Yang keempat ilmu sifat. Yang kelima ilmu aqwaidil iman. Yang keenam ilmu fiqhul kabir. Yang ketujuh ilmu sifat. Akidah. Sifat apa dah? Yang ke-8 ilmu marifat. Okey, masih baik. Tidak kita semua kawan. Yang ke-8 ilmu marifat. Ilmu marifat. Ya. Nasib baik dia dapat. Tak cantik pun tak apa. Syaratnya ingat. Tapi kalau agak tak ingat berarti ya. Belajar-belajar yang ikut, dah ikut ke belakang beri nanti dah. Okey. Tengok lagi. Dan tempat keluar. Tempat keluar tu dari bawah. Punca ilmu ini. Dan tempat keluar, dekat di bawah tempat keluar tu punca ilmu. Daripada kitab Allah, Al-Quran, dan hadis, dan dalil akli dan akal. Dia beza dengan ilmu lain. Ilmu lain akal digunakan untuk memahami. Dalam ilmu tauhid, akal juga adalah punca. Ya, dia beza. Dan hukum syarak padanya. Dan hukum syarak padanya. Padanya di bawah. Dan hukum syarak padanya. Dari bawah pada memahaminya. Tak belajar pun tak apa boleh faham. Tak ingat pun tak apa boleh faham. Tapi kalau nak faham pun belajar, asal memahami. Garis bawah. Dan hukum syarak padanya dari bawah pada memahaminya. Wajib fardu ain pada memahami atas tiap-tiap mukallaf garis bawah. Apa maksud mukallaf? Aqilun balighun. Itu maksudnya mukallaf. Sebut mukallaf itu kita faham. Di mana juga tempat jumpa mana mukallaf ialah aqilun. Aqilun itu orang yang berakal. Balighun orang yang telah cukup umurnya. Itu masuk mukallaf. Di mana-mana tempat
tuan-tuan jumpa di dalam istilah mukallaf itu istilah fiqh, di mana tempat maksudnya pun akil baligh, berakal dan cukup umur. Dari bawah pula. Daripada laki-laki dan perempuan. Daripada laki-laki, dan istilah kita dipanggil bayan. Daripada laki-laki, min itu min bayan. Daripada laki-laki dan perempuan. Dan segala masalahnya itu. Hukumnya yang dibahas padanya daripada yang wajibat dan segala masalahnya itu. Masalah perkara yang dibincangkan dengan masalah dan perkara yang dibincangkan itu. Hukumnya yang dibahas padanya daripada yang wajibat dari bawah. Hukum itu bukan dari bawah ya. Hukum sifat ketentuan. Segala masalah itu hukumnya, ketentuannya yang dibahas pada daripada yang wajibat dari bawah. Wajibat itu maksudnya yang wajib. Wajibat itu yang wajib. Wajib apa? Yang wajib ada ataupun yang itu dalam istilah tauhid, tuan-tuan, wajib sebab diukur dengan akal. Yang wajib maksudnya yang wajib ada, yang wajib ada ataupun yang dan yang jaizah, yang harus boleh menerima dan tidak boleh menerima ada dan tiada, dan yang mustahilat, yang mustahil. Apa mustahil? Yang tidak ada sekali-kali ataupun yang tidak sekali-kali. Benda yang bincang bersekitar bertiga benda. Yang wajib sekali-kali ataupun yang sekali-kali. Yang jaizah, yang boleh. Wajib ada pun dia, tak ada pun dia, pun tidak pun dia. Yang mustahilah, yang tidak sekali-kali ataupun yang tiada sekali-kali, ataupun yang mustahilah. Dan tiada tersembunyi bahawa dan tidak tersembunyi. Maksud dan tidak tersembunyi